Суратуль-Масад. Суратуль-Масади. Да из Масад аьнна соц вай. Суратуль-Масад. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت. Удвоенный ба. تبت يدا. Ударение перед а, ударение юкъе. تبت يدا أبي. Б. Цун точка ер ба, би хул из. ТӀаккха ер я да, ударение делает на би. تبت يدا أبي. Укхаза короткое ударение, но не такое длинное, как здесь. تبت يدا أبي لهب да из. لهب. ТӀаккха ер сера хьан латтар, сера латтар обычно пропускать ма дой вай. Укх чу долаш дола нун, после нуна вов доагӀаш хилча, вай идгӀам ду аьннадар вай, цудухьа денна укх чу нун да цу дӀадаккха яхар. Цунна вов хьаде деза. Удвоенный вов хьахул цо. لهب وتب. Укх метте وتب аьнна саца йиш яц, как цхьа ба цига долаш санна, как одна ба мара цига доацаш санна, وتب аьнна саца йиш яц цига. Удвоенный ба долаш саца веза цига. وتب. Даже если сукун хьадеш хилча, ши ба хьагуш тӀаккха деза, двойной ба. وتب. ما, аьнна яха ударение ма йий вай. ما أغنى عنه ماله. Укхаза ударение вовз еш. ماله, ما яхача алифаза яй ударение, укхаза вовза яй. وما, укхаза ударение. كسب да из, كسب аьнна соц вай перед точкой. سيصلى, ударение, е я, как алиф доагӀа аьнна знак ер. سيصلى نارا, ала укхаза. Танвин кӀезига скошенный да, зелёный латт. Цо фу йоах, из чу доагӀаш дола нун, цун тӀехьа за доагӀандаь, из через нос гӀун йоалае йоах цо. سيصلى نارا, аьнна удлинить йоах цо через нос гӀун. سيصلى نارا ذات, за яхача ударение, зата оал укхаза. Во-первых, ер з дац, между зубами з да ер. И ударение на за, ذات. Ер лам да первый доагӀар. Ла, цун второй доагӀар хьа да. لهب да из, перед точкой لهب аьнна соц вай. ТӀаккха ер светло-синий латтараш оагде деза ма аьннадар вай, لهب аьнна оал хул из. وم, وم, сразу وصل хӀамзат пропустить даь, мим хьалоац вай. وامرأته حما, укх чу первый доагӀаш дола мим тоже через нос гӀунна. حمالة الحطب. في, ударение ма йий, في, яза ударение яй, في جيد, джи яхача ударение яй. في جيدها, укхаза ударение яй. حبل, нуна тӀехьа мим доагӀаш хилча, мы гӀун еш, укх нуна мим хьаду вай. حبل, аьнна сразу мим хьалоац вай. حبل من, аьнна нуна тӀехьа опять-таки мим доагӀа, цигача сразу мим хьалоац вай. ТӀаккха е скрытый нун, е открытый нун, шикъе мимаш хьаде деза царех. حبل من مسد, аьнна хул из. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم.